Ahora le he puesto a 60 frames per second. Yo soy el cargador puesto. Para que... ¿El semi, no? Tiro. Tiro. Que no le da. Van por ahí, por el lado. ¡Muerto! ¡Muerto! ¿Eh? ¿Qué? Dime. Se le veía claramente. Joder. Grabamos una instancia separada para que no nos vean que estamos los dos. Sí. ¿Tú ves primero y yo...? ¿O qué? No. Venga, vamos más abajo para que no nos vean. ¡Vamos! Venga. Vicky. Bueno, ¿qué están ahí? ¿Qué están ahí delante tuya? Ah. Tía, ten cuidado, aquí, justamente aquí delante. Cerca, cerca. Aquí metido, aquí. Están cerca, Está aquí, ¿no? ¿Qué?
¿Cómo? ¿Cómo? Joder, tío. Que lo estoy matando. Esto es increíble, ¿eh? Vicky, ¿vienen por el lado o no? Vicky, ¿por el lado vienen? Por aquí va, ¿cómo? ¿Dónde el árbol, David? ¿Dónde el árbol? Olé. ¡Vamos! ¿Vita? ¿Pero están viendo o no? Aquí se la va a jugar. ¿Ha ido? Sí, van para abajo, van para abajo. Van para abajo, ¿eh? Van por ahí. ¿Cómo me cae? Jaina, Jaina, por ahí hay uno. ¿Quién está muerto? ¿Solo este? Joder. El árbol.
Uy, uy. ¿Qué? Mira tú por ahí, ¿eh? Coño, está. ¿Y el Juanillo? ¡Juanillo! ¿Dónde estás? ¡Juanillo, ayuda! Coño. ¡Ah, muerto! Coño. Muerto.